Amar jodi inactive friend follower than, ami tarare hi guri, ami tarare unfriend guri ba unfollow guri. Te mui tomare ecche hombe olode tarare unfriend ba unfollow no gurinei guri tarare hingiri ami active guri pari se poidene. Hintu hoda olode ami agedi amar se inactive friend follower-unore jottun unfriend unfollow gottong, se about tab-po oi se jagat nei. Te se friend follower-or about tab-po Facebook-ot nuo update-ot Facebook-e hudu thoyegoi sibere ecche dole dale togebong, togenei togei hon dokke gurinei ami je amar friend follower inactive thande oi sigunore ami active guri paribong, se poidene dole dale ecche ei video-un mui tomare bujei dim, degei dim, hoi dim. Ekkena agedi tomare hoyong Facebook-or nuo update-ot se about tab-po ekko arekkan jagat sorei nejeyegoi, harakkai suk no pai. To siyen hene suk pebo se poidene ei video bo bilinei. Te video bo mui arambo gorong, video bo arambo guribar age aro tomare hojoli gorim, hamakkai judi video bo hamor mone gorode oi tumi like, comment goccho. Ar judi mone goro so toma loge judi aro manje hobor padok, te sale tumi hamakkai guri video bo share goccho. Oye, tumi dole dale sei dago ekko sigon screen video, se sigon screen video bo loi tomare dole dale mui degei dongor, tumi sei dago. Ei so tumi ikkunu iyottun profile sobibot sibinei sibi so. Ei je professional dashboard-tano toledi all reels, photo, events agede, siyot agedi about-tano degedon. Mattor ikkunu Facebook-or nuo update-ot ei se jinissen iyot nei ar siyen gelo hudu ekko siyen togebong. Agede se about-tanot sibinei sibi toledi scroll gurile all about-ot te sibilegoi ami ama friend follower-un pedong. Te tomare ekkan hoda hong, tomar hoito alsi gorer screen video bo edokke guri scroll guri guri degongotte, hintu thum song seba, thumot ekkan dol tips age sin. Sen togebar ole te amar ikkunu ja puribode olode ui je friends option-an age, se friends option-anor denedi je see all age, se see all-ot. Ei ye so ebel ikkunu ei jaganot lungeye, iyottun tumi ikkunu tomar jigun inactive friend follower agon sigunore unfollow ba unfriend guribar mone hole iyottun guri pariba. Ebar mattor iyot ekkan nuo jinis jora de, se bego ugure degor denedi tumi things in common gurinei. Tumi judi sot jode oi tomar sombonde ba tomar profile-o sombonde hiju common common totto sot peba. Ar judi tomar profile-or hiju totto tumi update guribar sode oi sale tumi ui update profile agede sot sibinei sibi update guri pariba de. Te ei nuogan bade bagiyeni hintu about tab-ot jedokke guri degedon sedokke guri bekkani thik age. Jigune nuo update-ano sombonde hobor peyo do tumi hi guriba, toma song somajjere share gurinei ekka degei diba de. Ar jigune hobor no po, ei screen video bo agedi hoyonge dokke guri tumi iyottun jabotiyo bekkani iyot guri paribagi. Ei ye tumi so mor sedokke inactive follower alaje dijon oi agonde. Te mui etarare hi gorim, unfriend-o no gorim ba unfollow-o no gorim. Mui tarare aro nuo gurinei iyottun somenei somei tarallo hoda hom. Tarallo hoda hole te tarayo inactive no thebak ar active oi jebakkoi. Video bo moddedi tomare hoyonge ekkan dol tips age video bo thumot gurinei, te ei iyen olode se tips an. Haron tumi side guri so amar friend follower homibar hi dorkar? Amar friend follower homibar dorkar nei. Tumi iyottun inei taralloi ekkan hoda hole iyot do tara active oi gelakkoi. Ar 90 dinor inactive follower ba friend no thelak. To sedokke guribar ole ba tarare active guribar ole tumi hi guriba? Tara profile sobibo agede judi ei sot sibode oi, ei dokke guri ebo. Te sekkene tara post-ani peba, tara post-ani tumi comment gorle tarayo judi uttor don sokke tarayo active oi jebakkoi de, inactive no thebak ar. Ei buddiyen tomare sigei dilunge olode haron ami judi tarare unfollow guri ba unfriend guri do amar friend ba follower homi jebakkoi. Te sene ami hi guribong, tarare unfriend unfollow no gurinei edokke guri judi ami comment guri hamakkai tara uttor dibak, te uttor dile do ar tara inactive no thebak ar. To tumiyo sedokke goccho, magana magana unfriend ba unfollow gurinei friend follower hominei lab nei se song somajje lok. Thik age obo song somajje lok, ecche te video bo iyot oi thum gorongor, bekkune gom thakko, suge thakko, ju ju.